Guys, tutorial cara menyembuhkan penyakit corona. Yang ke satu, sediakan ini guys, kayu putih. Dan kalau nggak ada, nggak apa-apa sih, balsam geliga juga. Nah, biarkan apinya, airnya dibakar supaya mendidih. Ditaheur atau cek bahasa Sunda nawalah guys. Sesudah mendidih sedikit, balsam geliganya dikuncumkan kadinya guys, gitu tadi seduhkan. Jangan lupa guys pakai minyak kayu putihnya. Saya kira ini paling ampuh di cara mengobati corona. Yakin guys, ini paling ampuh. Bisa sehari 2 kali dilaksanakannya, dalam jangka 3 hari sembuh tuh corona. Nah, biarkan mendidih dulu. Kalau udah mendidih guys, ntar udah mendidih tuh. Wis, mantap. Kalau udah mendidih, kita pakai selimut, dikudungkan ke kepala guys. Terus diisap ini wanginya air ini, air apa tadi? Minyak kayu putih. Dikeidungkan. Ditarik dari mulut, dikeluarkan dari hidung guys. Jarak 15 menit kita begitu aja terus. Ntar saya praktek ya. Ini guys caranya. Ini kita begini ini. Aduh udah panas gini kanan guys. Masuk ke dalam selimut ta. Dia teh diasupkan ke dia ta guys, dikit. Aduh enak rasanya guys. Asup ke dalam selimut. Begini sampai 15 menit guys. Begini sampai 15 menit. Sampai 15 menit diemkan begini. Beres. Ya dah. Nah, setelah 15 menit guys dibuka. Oh, aduh keringatan guys. Cara nana teh guys. Naon teh napasna dari mulut dikeluarkan dari hidung dikeluarkan dari mulut. Cara nana teh terusnya begitu guys. Sampai 15 menit. Insya Allah mau corona, mau penyakit flu, penyakit apa yang berhubungan dengan hidung sembuh guys. Sembuh insya Allah. Tah ya air kayu putihnya. Bisa dicoba, boleh dicoba ya guys ya. Ini keringatan kayak ya, aduh guys. Dan maaf guys, cara pengobatan COVID-19 itu tadi bersambung-sambung ya, dikarenakan HP saya dan saya tidak bisa edit dan HP saya tidak memungkinkan untuk video yang panjang-panjang, HP butut malum guys. Boleh dicoba itu guys. Dilakukan sehari 2 kali boleh. Sekitaran 3 hari insya Allah tuh penyakitnya sembuh. Walau COVID-19 atau sakit flu itu guys lumayan ringan. Nyampe 15 menit guys itu. Kalau di orang Sunda namanya itu dilemeng. Ya, selamat mencoba guys.